Саха сиригэр өссө 1992 сылтан идэлээх үлэһити тус сыаллаах бэлэмнээһиҥҥэ былааннаах үлэ ыытыллар. Билиҥҥи туругунан Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск, Томскай, онтон да атын дойду киин куоратыгар Саха Республикатын профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ кадры бэлэмнээһиҥҥэ аттаран туруорууга холбоон 3 тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр сиһилии Екатерина Аммосова. Үөһээ Бүлүүттэн сыдьааннаах Айсен Григорьев Уһук Илиннээҕи университетка ааспыт күһүн киирбитэ. Эдэр киһи электроэнергетик идэтин талан бастакы семестри ситиһиилээхтик түмүктээбит. Кини этэринэн, Владивостокка сүүстэн тахса саха ыччата үөрэнэр. Онуоха билии үктэлин дабайарга бары условия баар. Общежитие олоробун. Общежитие барыта гостиница курдук, ол иһин хоспута биир биир буолан олороххо ол активист эбэтэр отличник буоллаххына. Билигин киин үрдүк үөрэх кыһатыгар республикаттан 3 тыһыынчаттан тахса студент уһуйуллар. Итинтэн аҥаардара гуманитарнай хайысхаҕа. Бу сайын тус сыаллаах үөрэххэ ылыы балаһыанньата былырыыҥҥытынан хаалла. 106 үрдүк үөрэх кыһатыгар уонна 200-тэн тахса идэҕэ былааннаары олоробут. Былааммыт былаана пока билим баттана илик. Ол гынан баран уопсайа быйылгы былаанынан 400-тэн тахха идэҕэ ылабыт оҕолору. Тус сыалаах миэстэҕэ киирии бастакы түһүмэҕинэн региональнай олимпиада буолар. Манна кыайбыт үөрэнээччи туһааннаах министерствоны кытта дуогабар түһэрсэр. Быйыл региональнай олимпиада онус төгүлүн ыытыллыаҕа. Манна барыта тыһыынча кэриҥэ ыччат кыттара былааннанар. Өй-билии түһүлгэтэ кулун тутар алта күнүттэн 17 күнүгэр дылы буолуоҕа. Сүүрбэттэн тахса киин үрдүк үөрэх кыһатын преподавателлэрэ кыттыылаах олимпиадалары Нерюнгрига, Чурапчыга уонна Бүлүү, Дьокуускай куораттарыгар тэрийиэхтэрэ. Хоту улуустар оҕолорун Бэс Чагда кииҥҥэ олохтоон, киин куоракка сорудаҕы толоруохтара. Даҕатан эттэххэ, былырыын региональнай олимпиада түмүгүнэн түөрт сүүсчэкэ оҕо киин куоракка үөрэнэ барбыта. Олимпиада быйылгы уратыта диэн түөрт сиргэ ыытыллар уонна хас биирдии иһиригэр туох баар вузтары барыларын турарабыт. Ол аата хас биирдии оҕо биир миэстэҕэ кэлэн кини талар варианнара элбэх. Ол гынан баран тус сыаллаах миэстэҕэ киириигэ кэлим экзамен түмүгэ быһаарар оруоллаах. Онтон эдэр киһи өскөтүн студент буоллаҕына, үөрэҕэ ону тэҥэ сылга биирдэ барар-кэлэр билиэтэ төлөнөр. Өссө бастыҥ үөрэхтээхтэргэ эбии стипендия ааҕыллар. Булгуччу буоллаҕына кинилэр үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар, договордарыгар ыйыллыбыт тэрилтэни кытта илии баттаспыт буоллахтарына, ол тэрилтэлэригэр кинилэр үс сыл тухары үлэлиэхтээхтэр. Холобур, төннүбэт буоллахтарына, туох баар харчыларын барытын төннөрөллөр госбюджетка. Бу саас киин үрдүк үөрэҕи алта үһүсчэкэ эдэр киһи бүтэриэҕэ. Кинилэртэн биирдэстэрэ Виталий Данилов ыарахан атлетикаҕа, пауэрлифтиҥҥа республикаҕа биир бастакы идэтийбит тренер буолуохтаах. Анараа хааллара сатыыллар үөрэхтэрим, үлэҕэ хааллара сатыыллар, тренерим эмиэ залга үлэҕэ хааллара сатыыр, онно олана бу модуҥҥа бэйэм үлэлии киириэхпин баҕарабын. Тойтарга модуҥҥа почти оҕордохпуттан сылдьабын. Эрчимнээх эдэр ыччат ити курдук киин куораттарга дириҥ билиини иҥэринэр, онуоха техническэй идэҕэ бэлэмнээһин билигин болҕомто киинигэр турар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.